Талун быдӧс мирын пӧръятӧны медицинскӧй сестраэзлісь лун, а невна одзжык торжественнӧй мероприятие чулӧтчис Кудымкарскӧй районын. Ассиныс профессиональнӧй праздник медицинскӧй сестраэз пӧръятӧны 1971 годсянь, сэксянь, кӧр вӧлі аркмӧтӧм медицинскӧй сестраэзлӧн международнӧй совет. Но а зорамны эта профессияыс пондӧтіс эшӧ Крымскӧй война коста, и ӧні эта уджсӧ бӧрйӧны ас пондасиныс уна йӧз. Очень нравится работать медсестрой, помогать людям, приносить людям радость, добро, счастье. Медицинскӧй сестра — зэв колана профессия. Нылісь уджсӧ вылна донтӧны и шогалісь йӧз, и веськӧтіссез, кӧдна понда нія пыр лоӧны бур отсаліссезӧн. Очень важно, чтобы была опытная, профессиональная, грамотная медицинская сестра, потому что для врача медицинская сестра — это и правая рука, и левая рука, иногда и правая нога, и левая нога. То есть они основные помощники, они знают всех больных на участке, если это участковая служба. Они выполняют назначения грамотно врачей, которые, ну, назначают в стационарах. И без медицинской медсестры один врач ничего не сделает. Бӧрйыны ас пондасиныс эттшӧм некокнит удж вермас дзир сэтшӧм морт, кӧда радейтӧ отирӧс да некӧр оз вермы кольччыны равнодушнӧйӧн мортлӧн шогӧттэз дынӧ. Работа сьӧкыт. Мыйӧн сьӧкыт? Мыйӧн сьӧкыт? Ну, деревняас всё равно уджавны сьӧкыт. Деревняас. Ну, вот кытшӧм трудносттез эмӧсь? Трудносттез? Ну. Деревняэс унаӧсь, обслуживаем ми кыдз восемь деревень. Вот. Удалённӧйӧсь быдӧс деревняэс. Ну и мый, туйес умӧльӧсь ветлӧтны. Деревняын уджавтӧн колӧ уна ветлӧтны подӧн, шогалісь морт дынӧ вермасӧ лэбтыны и ойӧн, и шоччисян луннэзӧ. Пыр колӧ лоны готовӧйӧн сетны отирлӧ отсӧт. Я хочу вас поздравить ещё раз с этим профессиональным праздником и пожелать вам лично здоровья, чтобы дома, в семьях всё было хорошо, дети вас радовали, близкие любили и ценили вас. И, конечно же, благодарных больных. Эттшӧм жӧ шоныт кыввез талун висьталісӧ быдӧс медсестраэзлӧ и пациенттэз да коллегаэз, и матісь отир. А черёмуха белая, сколько бед ты наделала, ах, любовь твоя смелая. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».